Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Yonguwan kruderi nanga densrefi na tapu wi bigi skoro ADEC Universiteit abra fa fu kweki pikin sondro fu strafu den na skin fasi. Disi ben feni presi na ini a gebouw fu a Institute for Graduate Studies and Research. A konmakandra disi ben de wan pisi fu a proyekti Kweki nanga pasensi nanga lobi. A marki de fu sori taki kweki pikin kan owktu sondro fu strafu den na skin fasi. Un mu sorgu den yonguwan taki den sani disi no e psa moro now nanga ini a konten. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki ala kruktudu korupsi sobun di sa de na ini en regering, den sa teki en seriusu èn broko en frei gi en, bika disi knapu hei a tapu a agenda fu granlanti. So presidenti Chandrika Persat Santokhi taki tapu wan nyunsuman konmakandra a tapu freida 22 yuli di psa de. Freida di psa de dan presidenti Chandrika Persat Santokhi instaleri wan komisi di mu luku ala boedel tori na ini wi kondre. Owktu a wroko de na tapu a komisi disi tapu fu meki wet linksobun di abi fu du nanga lusu fu a boedel problema, nanga owktu den abi a wroko fu gi lantirai te a e go abra a bigi problema disi dya na ini Sranan. A so freida di psa de a komisi disi sikrin fu de a tapu a kabinet fu wi presidenti Chandrika Persat Santokhi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.